La sorcière et le petit éléphant qui avait peur de l'eau. Il était une fois, dans une grande clairière ensoleillée, entourée de hautes herbes et de fleurs colorées, un petit éléphant qui adorait courir, jouer et rire. Ses grandes oreilles battaient l'air comme des ailes chaque fois qu'il galopait, et sa trompe servait souvent à arroser les papillons ou à lancer des brindilles dans le ciel. Pourtant, malgré toute sa joie de vivre, il cachait un secret que personne n'ignorait vraiment. Il avait une terrible peur de l'eau. Chaque matin, ses amis de la forêt se retrouvaient près de la rivière pour s'amuser. Les singes se balançaient aux branches et plongeaient avec des éclaboussures bruyantes. Les oiseaux faisaient des cercles au-dessus du lac avant de s'y poser, et les grenouilles organisaient des concours de plongeon. Mais lui, le petit éléphant, restait toujours sur la berge, les pattes bien plantées dans le sable sec. « Allez, viens avec nous !» lança un singe en riant joyeux, en éclaboussant d'un grand saut. « Oui, l'eau est douce et fraîche !» ajouta une grenouille enthousiaste qui battait des pattes en faisant de grandes bulles. Le petit éléphant secoua la tête, les yeux écarquillés. « Non, non, merci !» répondit-il inquiet. « L'eau est trop grande et elle fait peur !» Les grenouilles se mirent à rire, pas pour se moquer, mais parce qu'elles trouvaient cela amusant d'imaginer un éléphant si grand et si fort avoir peur d'une chose si simple. « Mais tu es 1000 fois plus gros qu'une vague !» dit l'une en éclatant de rire, espiègle. « Et ta trompe est plus longue qu'un poisson-chat !» ajouta une autre, qui gloussa tellement qu'elle tomba à la renverse dans l'eau avec un grand plouf. L'éléphanteau ne put s'empêcher de sourire un peu, mais son cœur battait vite rien qu'à voir l'eau bouger. Un soir, après une longue journée passée à regarder les autres s'amuser, il s'assit seul sur un rocher au bord de la clairière. Le ciel devenait orange et violet et son reflet apparaissait dans la rivière. Le petit éléphant soupira profondément. « J'aimerais tant jouer avec eux, mais... j'ai trop peur, murmura-t-il triste. C'est alors qu'un souffle léger fit trembler les feuilles des arbres. Une silhouette mystérieuse sortit de l'ombre, une vieille femme vêtue d'une longue robe bleue constellée d'étoiles argentées. Sa chevelure ressemblait à un nuage argenté, et dans sa main brillait une baguette en bois tordu. « Bonsoir, petit éléphant » dit la sorcière d'une voix douce. L'éléphanteau sursauta. « Qui êtes-vous » demanda-t-il surpris, ses oreilles battant nerveusement. La sorcière sourit. « Je suis une amie de la forêt. On m'appelle parfois la sorcière des lacs. Je t'ai observé. Ton cœur est grand, ton rire est beau, mais je vois aussi ta tristesse. » Le petit éléphant baissa les yeux, honteux. « Oui, j'ai peur de l'eau. Tout le monde rit et nage, et moi, je reste seul. Je me sens si différent, » dit-il peiné. La sorcière s'approcha doucement et tapota sa trompe du bout de sa baguette comme une caresse magique. « Tu sais, avoir peur n'est pas une honte, » dit-elle sage. La peur est une porte fermée, mais derrière cette porte, il y a souvent quelque chose de merveilleux. Le petit éléphant cligna des yeux, intrigué. « Quelque chose de merveilleux » demanda-t-il curieux. La sorcière hocha la tête. « Oui, et si tu veux, je peux t'aider à trouver la clé de cette porte. » Il leva les yeux vers elle, ses grandes oreilles frémissantes. « Vraiment, vous pourriez m'aider » demanda-t-il plein d'espoir. Elle sourit de plus belle. « Bien sûr, mais il faudra que tu acceptes de me suivre au bord d'un lac spécial. Là-bas, tu rencontreras des amis qui savent parler à l'eau, jouer avec elle et t'apprendre qu'il n'y a rien à craindre. Ce sera une aventure drôle et magique, je te le promets. »
Le petit éléphant hésita encore. Il avait envie de dire non, de reculer comme toujours. Mais cette fois, la voix de la sorcière réchauffait son cœur et une petite étincelle de courage naissait en lui. « Alors, d'accord, dit-il enfin timide. » La sorcière leva sa baguette. Des étincelles dorées jaillirent, illuminant la clairière comme des lucioles. Le petit éléphant ouvrit de grands yeux émerveillés et pour la première fois, il sentit que sa peur pourrait peut-être se transformer en rire. La nuit tomba doucement et la sorcière, accompagnée du petit éléphant, prit le chemin vers le grand lac scintillant, là où une nouvelle aventure l'attendait. La lune brillait haut dans le ciel lorsque la sorcière et le petit éléphant arrivèrent au bord du grand lac. L'eau scintillait comme un miroir d'argent et chaque vague semblait chanter doucement. Le petit éléphant, bien qu'émerveillé, sentait encore son cœur battre trop vite. Ses pattes tremblaient un peu. « Regarde comme il est beau ce lac !» dit la sorcière apaisante. « Il n'est pas là pour te faire peur, mais pour t'accueillir. » Le petit éléphant serra sa trompe contre lui comme si c'était une couverture rassurante. « Mais et si l'eau m'engloutit? Et si je ne peux pas ressortir ?» demanda-t-il anxieux. La sorcière rit doucement, un rire semblable au tintement des clochettes. « L'eau ne veut pas t'engloutir. Regarde plutôt qui vit dedans. » Elle leva sa baguette et aussitôt l'eau du lac s'illumina. Des bulles remontèrent à la surface et 3 silhouettes apparurent. La première était une grenouille verte au sourire large qui atterrit sur un nénuphar avec un grand plop. La seconde, un cygne au long cou gracieux, glissa sur l'eau comme une danseuse. La troisième, une vieille tortue au regard sage, leva la tête au-dessus de la surface en soufflant une petite gerbe d'eau. « Bonsoir, petit éléphant !» s'exclama la grenouille joyeuse en sautant d'un nénuphar à l'autre. « Quelle belle surprise !» ajouta le cygne élégant, ses plumes blanches luisant sous la lune. « Bienvenue chez nous !» dit la tortue d'une voix posée. « Ne crains rien, l'eau est notre amie. » Le petit éléphant battit des oreilles étonné. « Vous parlez ?» demanda-t-il étonné. « Évidemment, » répondit la grenouille en riant amusée. « Ici, au lac magique, tout est possible. » Le cygne s'approcha doucement sans faire une seule éclaboussure. « Viens marcher avec moi au bord de l'eau. Tu verras, elle est douce comme une plume. » Mais l'éléphanteau recula vivement en voyant du sable derrière lui. « Non, je n'ose pas, » dit-il effrayé. La tortue s'avança lentement, si lentement que même les lucioles semblaient aller plus vite qu'elle. « Ne force pas ton cœur, petit, regarde seulement. Nous allons te montrer ce que l'eau sait faire. » Alors, la grenouille fit un grand bond et éclaboussa le cygne, qui, au lieu d'être fâché, répondit en battant des ailes pour envoyer une pluie de gouttelettes brillantes dans l'air. Le petit éléphant ne put s'empêcher de rire en voyant la grenouille glisser sur une feuille de nénuphar comme sur une luge. « Tu vois !» cria la grenouille éclatante de joie. « L'eau, c'est pour s'amuser !» Le cygne ajouta en tournoyant « et aussi pour rêver !» La tortue, elle, ferma les yeux et laissa l'eau caresser sa carapace. « Et pour se reposer, dit-elle sereine. » Le petit éléphant riait un peu, mais son regard restait inquiet. Il tourna la tête vers la sorcière. « Mais si je tombe, si je me noie ?» demanda-t-il paniqué. La sorcière posa doucement sa main sur son dos. « Je serai toujours là pour te protéger. Et tes nouveaux amis aussi, tu n'es pas seul. » La grenouille se hissa sur le rivage et leva ses petites pattes. « Allez, viens, juste une patte dans l'eau, dit-elle encourageante. »
L'éléphanteau posa prudemment une patte dans le sable humide. Il sursauta. « Oh, c'est froid !» s'exclama-t-il surpris. La grenouille éclata de rire. « Oui, et c'est ça qui est drôle !» Elle se jeta dans l'eau avec un splash, tellement grand qu'une goutte atterrit sur la trompe du petit éléphant. Celui-ci éternua bruyamment « Atchoum !» Tout le monde éclata de rire, même la sorcière qui laissa échapper un « Oh là là !» amusé. Le cygne s'approcha encore d'un pas lent et gracieux. « Tu vois, rien de grave, l'eau ne mord pas, elle chatouille seulement. » Le petit éléphant regarda ses nouveaux amis jouer. Il avait encore peur, mais quelque chose de nouveau naissait en lui, de la curiosité. Peut-être que demain, il oserait essayer. La sorcière leva les yeux vers la lune et dit d'une voix douce « Chaque pas est une victoire. Ce soir, tu as osé venir au lac. Demain, tu iras plus loin. » Le petit éléphant, malgré sa peur, sourit. « Peut-être, » murmura-t-il timide. Et sous la lumière argentée, entouré de ses nouveaux amis, il sentit qu'une grande aventure venait tout juste de commencer. Le soleil se leva doucement derrière les arbres, peignant le ciel de rose et d'or. Le petit éléphant ouvrit les yeux après une nuit remplie de rêves étranges. Il se voyait nager aux côtés de grenouilles et de cygnes, mais toujours, à la fin, il se réveillait avant d'oser plonger. La sorcière, déjà debout, observait le lac qui scintillait sous la lumière du matin. « Bonjour petit éléphant, dit-elle douce. Aujourd'hui sera un jour spécial. Tes amis du lac t'attendent. » Le petit éléphant se leva lentement, ses grandes oreilles encore lourdes de sommeil. « Je ne sais pas si je peux, répondit-il inquiet, mais j'ai envie d'essayer. » À peine avait-il terminé sa phrase qu'un grand plouf retentit. La grenouille surgit hors de l'eau en faisant une pirouette maladroite avant de retomber sur son nénuphar. « Hourra !» cria-t-elle, joyeuse. « Tu es là, viens, aujourd'hui on joue !» Le cygne, toujours élégant, glissa jusqu'au rivage. « Ne crains rien, dit-il, serein, je vais te montrer comment on danse sur l'eau. » Et la vieille tortue, qui prenait son temps, ajouta d'une voix posée « Rappelle-toi, petit, l'eau n'est pas ton ennemi, elle peut être ton amie si tu l'écoutes. » Le petit éléphant observa la surface claire du lac. Son reflet tremblait avec les vagues comme s'il lui souriait. Il inspira profondément. « D'accord, mais pas trop vite, dit-il, nerveux. » La grenouille battit des pattes en riant. « Parfait, on commence doucement, regarde-moi !» Elle bondit d'un nénuphar à l'autre, son petit corps vert rebondissant comme une balle de caoutchouc. « Hop, hop, hop !» chantait-elle amusée. Le petit éléphant rit malgré lui. « Tu ressembles à une grosse bille verte !» lança-t-il taquin. La grenouille fit semblant de bouder, mais se laissa glisser dans l'eau avec un splash énorme qui éclaboussa tout le monde, y compris l'éléphanteau. Celui-ci éternua bruyamment. « Atchoum !» Tous éclatèrent de rire. Puis le cygne leva ses ailes et commença à tournoyer. Ses mouvements étaient si gracieux que l'eau formait des cercles brillants autour de lui. « Tu vois, dit-il doux, l'eau est comme une scène, elle te porte et t'accompagne. » Le petit éléphant regarda fasciné. « C'est si beau, murmura-t-il ému. » La tortue, de son côté, plongea lentement et réapparut juste à côté de l'éléphanteau. « Essaie de mettre juste une patte, dit-elle encourageante. Pas besoin de plus. » Le petit éléphant hésita, puis leva une patte tremblante et la posa dans l'eau. Elle était fraîche, mais pas effrayante. « Oh !» dit-il, surpris, « ça chatouille !» La grenouille éclata de rire. « Exactement, l'eau c'est une grande blague liquide !» cria-t-elle hilarante.
Tous rirent encore et le petit éléphant posa une deuxième patte, puis une troisième. Enfin, il entra jusqu'au ventre. Ses oreilles frémissaient, mais il restait debout. « Bravo !» dit la sorcière fière. « Regarde, tu es déjà dans l'eau. » Le petit éléphant battit des yeux. « C'est vrai, je n'ai pas coulé, dit-il étonné. » Alors la grenouille éclaboussa le cygne éclaboussa la tortue et tous se mirent à arroser joyeusement. Une grande vague éclaboussa l'éléphanteau, qui sursauta d'abord, puis éclata de rire. « Ha ha, ça mouille partout !» cria-t-il hilar. Il leva sa trompe et aspira un peu d'eau, puis la projeta en l'air comme une pluie fine qui retomba sur tout le monde. Les grenouilles gloussaient, le cygne riait même s'il faisait semblant d'être outré, et la tortue hochait la tête avec un sourire tranquille. « Je crois que j'aime ça, » dit le petit éléphant heureux. La sorcière observa la scène, son regard rempli de tendresse. « Voilà, » dit-elle satisfaite, « chaque éclaboussure efface un peu de ta peur. » Le petit éléphant nagea maladroitement, ses pattes brassant l'eau dans tous les sens. Il glissait plus qu'il ne nageait, mais ses rires résonnaient partout dans la clairière. Ce matin-là, le lac n'était plus seulement un endroit qui lui faisait peur. Il était devenu un terrain de jeu, un lieu de découverte et surtout un endroit où il n'était plus seul. Et tandis que le soleil brillait sur leurs éclaboussures, une nouvelle certitude naissait dans son cœur. Il avait commencé à apprivoiser l'eau et sa peur disparaissait peu à peu. Le soleil brillait haut dans le ciel et les éclats de lumière dansaient à la surface du lac comme de petites étoiles dorées. Le petit éléphant battait joyeusement des pattes dans l'eau. Lui qui avait tremblé la veille en approchant du rivage, riait désormais aux éclats. « Regardez-moi » cria-t-il, fier, en éclaboussant si fort que la grenouille fit un bond en arrière. « Hé, attention » protesta la grenouille faussement fâchée en s'essuyant les yeux. « Tu éclabousses plus fort qu'une cascade !» Tout le monde éclata de rire. Le cygne, les plumes légèrement mouillées, fit semblant de se vexer. « Un peu de respect pour mes ailes » dit-il comique en battant majestueusement l'air pour sécher ses plumes. Mais à peine avait-il tourné la tête que le petit éléphant lança un jet d'eau avec sa trompe. Splash! Le cygne, trempé de la tête aux pattes, resta figé une seconde. Puis il déclara d'une voix théâtrale « Je suis vaincu! Le roi des éclaboussures est le petit éléphant !» La tortue leva lentement les yeux, souriante. « Enfin, il a trouvé son courage, » dit-elle sage. « Et voyez comme il est heureux !» La sorcière, qui observait la scène au bord du lac, croisa les bras et hocha la tête avec un sourire attendri. « Tu as découvert ce que je voulais te montrer, » dit-elle fière. « Ta peur n'était qu'un voile. Derrière, il y avait de la joie et de la force. » Le petit éléphant cessa un instant de rire. Il regarda ses amis, puis la sorcière. « Alors, je n'ai plus rien à craindre ?» demanda-t-il curieux. « Bien sûr que si !» répondit la sorcière en s'agenouillant pour le regarder dans les yeux. « Tout le monde a peur de quelque chose. Mais aujourd'hui, tu as appris qu'affronter sa peur, pas à pas, transforme cette peur en force. Et tu n'étais pas seul. » Le petit éléphant resta pensif, puis son visage s'illumina. « Oui, vous m'avez tous aidé !» cria-t-il reconnaissant. La grenouille sauta sur sa tête en riant. « Et maintenant, tu es l'un des nôtres, le champion du plongeon !» « Un champion maladroit plutôt !» taquina le cygne amusé en se souvenant des brassages désordonnés du petit éléphant. « Mais un champion courageux !» rectifia la tortue d'une voix sereine. Le petit éléphant éclata de rire et se remit à jouer, courant dans l'eau, éclaboussant, plongeant sa trompe, comme s'il avait toujours aimé le lac. À chaque éclat de rire, sa peur disparaissait un peu plus, remplacée par une fierté nouvelle. À un moment, il leva sa trompe vers le ciel et lança un puissant jet d'eau qui forma un arc-en-ciel scintillant.
Tous les animaux s'arrêtèrent, émerveillés. « Regardez !» s'écria le petit éléphant ébloui. « L'eau fait même des arcs-en-ciel !» La sorcière posa une main sur son cœur, émue par cette scène. « Oui, dit-elle douce, l'eau n'était pas ton ennemi. Elle était une porte vers la beauté, la joie et le partage. » Le petit éléphant sortit du lac, trempé mais rayonnant de bonheur. Il secoua sa peau en voyant une pluie de gouttelettes sur ses amis qui protestèrent en riant. « Je vous promets une chose, dit-il déterminé, je ne laisserai plus jamais la peur m'empêcher de m'amuser ou d'apprendre. » La sorcière, satisfaite, fit tournoyer sa baguette une dernière fois. Des étincelles lumineuses jaillirent, entourant le petit éléphant d'une lueur dorée. « Souviens-toi toujours, dit-elle solennelle, le courage n'est pas de ne plus avoir peur, mais d'oser avancer malgré elle. » Puis, dans un souffle léger, elle disparut, comme dissoute dans la lumière du jour. Le petit éléphant, entouré de ses nouveaux amis, leva les yeux vers le ciel. Il se sentait plus léger, plus fort et surtout libre. Dès ce jour, il devint le premier à courir vers le lac le matin. Ses éclaboussures faisaient rire toute la forêt et chacun savait qu'il n'avait plus peur. Morale de l'histoire, même les plus grands peuvent avoir peur. Mais avec l'aide des amis et un peu de courage, la peur peut se transformer en une source de joie et de force.